Kani ketika Pati CTV. Haka live ho tarik ubnai kala lingkot balala. Keje ko blakai football kebalatip kum ke third Ramsings Memorial Football Tournament 2017. Kebala pelong da kepedan sosaw Area Sports and Cultural Association. Kala poi syakar bakut no hadin bala pendap ya kijing ikon ki bakaddo jong ni kelempong banyak ni ya kenam lakdo. Hakani kesni kijing ikon jong kisenrang under 13 ya kenam lakdo la job da kenhon yang kor kharaswai. Kebala pelem no ya kenhon Saurang Sports Club. Kat bah kerja kon open to all jong gikan thaipan la job da kan hon ya tililang plang wan broy kabala pelem no kan hon jong kor khardau saw the lai gol la kawai ha kerja lang sam kusnam pan lai don lang katru district sports officer jong ka East Castles district Shillong ba George E Lingdo balong kongsan ki wei pat ki balai don lang gikan top UCM ka hima bawal upa em kan sai NCM balong sumbot kongsan urang ba snong ka pendan so saw ba Diral Son Khar Presiden Kapenan Sosaw Youth Social Welfare Organization uba Seborlen Wanyang bat kiwi-kiwi. Kali lunak panas. Saya nak. Hap nak jano hap macam lah kan. Kani ketika Pati CTV.